はい、皆さん、こんにちは。本日は東京 SME ASEAN ウィーク Day4 にご参加いただきまして、誠にありがとうございます。定刻になりましたので、本日のセミナーを開始いたします。本日の進行は、主催者である東京都中小企業振興公社タイ事務所の沢根が務めさせていただきます。このセミナーは、東京 SME タイ事務所主催、また、アユタイ銀行及び MFG グループ様のご協力のもと、お送りさせていただきます。東京ASEAN ウィークは、ASEAN 各国の日系企業駐在員の方や、今後 ASEAN への進出をご検討中の皆様へ、各国の企業経営上における留意点や、業界の最新動向をセミナー形式でお届けするものです。各国での経営を軌道に乗せたい方や、新たなビジネスチャンスをつかみたい方にとって有益な情報をお届けしてまいりたいと思いますので、ぜひとも最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。また本日の講演言語でございますが、第1部が英語から日本語、第2部が日本語での講演となっております。英語から日本語への同時通訳でのご視聴ご希望の場合は、Zoom の下の方にございます通訳機能から、日本語へのチャンネルの変更をよろしくお願いいたします。また、第3部では質問への Q&A セッション答えとしまして、講師の皆様に答えいただきます。もし講演に関するご質問がございましたら、チャットの方にお寄せいただきましたものを順次取り上げさせていただきたいと思います。それでは本日のアジェンダをご紹介いたします。第1部では1時間ほどの講演といたしまして、フィリピンのマクロ経済の見通しについてご紹介をいたします。また今回ご協力いただくセキュリティバンクコーポレーション様からフィリピンの日系企業様向けの進出支援に関するサポートのご案内をさせていただきます。その後 Q&A セッションとして事前にいただいた質問や本日お寄せいただいた質問に順次お答えさせていただきます。それでは早速セミナー第1部に入らせていただきます。第1部はフィリピンのマクロ経済についてです。フィリピンのマクロ経済の見通しと題しまして、セキュリティバンクコーポレーションリサーチヘッド&チーフエコノミストのアンジェロ様にご協力をいただきます。それではアンジェロ様よろしくお願いいたします。Thank you very much for the kind introduction. ご紹介ありがとうございます。では、本日私のプレゼンをフィリピンのですね、経済の概況について、見通しについてお話したいと思います。基本的にですね、フィリピンのマクロ経済についての我々の所見をですね、ご紹介したいと思います。今年2025年のですね、見通しについてお話しいたします。まず最初のスライドですけども、フィリピンの人口構成ですけども、こちら他の ASEAN 各国と比するとですね、明らかにフィリピンのですね、人口構成としてはですね、一番若いと言えます。よってですね、この平均的な年齢はですね、25歳ということで、一番6カ国では一番若い国となっております。よって基本的にですね、こちらはですね、健康的なですね、労働市場があるということが明らかとなっております。あと、フィリピンのですね、マクロ経済の歴史的な経過を見ていただくとですね、過去20年間はですね、ちょっとこの、失業率は下がってきておりました。2025年から見るとですね、現在はですね、3.8% ということで、24年末はですね、一番最低となっております。よってこの平均的にはですね、3.8 ということで、失業率としては最低基準となっております。これからですね、フィリピンの労働市場はですね、明らかにですね、健康的であると考えられます。これはですね、低い失業率だけではなくですね、非常に堅固でですね、雇用市場があると。これはフィリピンのですね、各部門を通じてですね、こういった堅固な労働市場であると。これはですね、
建築業とかですね、あとその他製造業などなど、各分野に関してです。GDP ですけども、こちらの方はですね、こちらは特に経済では重要な指標となります。フィリピンの GDP の成長はですね、非常に ASEAN の6カ国でもですね、早いうち、という国な、成長は早いという国になっています。過去、平均してですね、5.5 から 5.6 ということで、next to Vietnam. And for this year, 2025, we think that the Philippine GDP growth will last year. We are projecting 6.1% for Philippine GDP growth this year. And in comparison to the other ASEAN economies, according to market expectations, it seems that Philippines will be again second fastest next to Vietnam, which the market is projecting to grow by about 6.5% for the year. So again, it is likely that the Philippine economy will be an outperformer this year, similar to previous years. Next slide. And one of the factors that we think the Philippine economy will grow faster this year is the election period. The Philippines will have its midterm election this coming May, in which the national leaders comprising of senators, congressmen, mayors, governors will be facing voting from the constituents. And when we look at the past years, during election time, and that's every 3 years in the Philippines, during election time, we observe that the GDP growth is stronger versus the economic growth in the prior non-election year. In fact, on average, the GDP growth of the Philippines during an election year is at least 1 percentage point higher compared to the GDP during the prior non-election year. And looking at the table on the right, we have here our forecasts on sectoral growth. And what we can see first in terms of the past 2 years is that the same group of sectors that tend to grow faster than the GDP are likely going to be the same for the year. For example, the accommodation and food services sector in the Philippines has been growing faster. In 2023, it grew by 23.2%. In 2024, it grew by 10.3%. And this year, we are projecting it to grow slightly better by 12%. And that's partly because of the tourism sector being healthy and also Filipino consumers still prioritizing food and eating in food restaurants, and they're basically spending a lot on this basic necessity. Another sector that has outperformed is the construction sector, and that is because there are several infrastructure projects being undertaken by the national government and also by the private sector. So it has been growing by about 10% last year, and we think it can repeat itself in terms of the same growth rate this year. Also, let me just highlight finance, particularly banking. Banking sector has been growing strongly over the past years, has been growing faster than the overall
economy. It averages about 9% growth over the past 2 years, and we think that it can even do better this year to grow at about 9.5%. But at the same time, even though we have several sectors that are growing strongly, we also notice there are certain sectors in the Philippine economy that are growing slowly or slower than the overall economy. At the bottom of this table, we have the agriculture sector. It has been growing very small. In 2023, only 1.2%, but last year it even shrank or got smaller, fell by 1.6%. And we think partly because of that low base, the agriculture sector will have a sort of flat or slightly higher increase of only 0.5%. On the manufacturing, which is an important sector in the economy, it's also another sector that has been growing sluggishly. So last year, it grew by only 3.6%. But in the prior year, 2023, it was almost flat, growing by much slower, 1.3%. So despite some improvement on the growth of the manufacturing sector, it has not done well because it's still growing slower than the overall economy. And in 2025, this year, we think manufacturing sector growth will continue to be a laggard. We project it to grow by 4%, and that is still less in comparison to what we are projecting for the overall Philippine economic growth of 6.1% for this year. Next slide. So, takeaway from the economic growth story is that we are upbeat on the Philippine GDP this year. On inflation, what we have seen last year was that the Philippine consumer price inflation has gone down. On a quarterly basis, it went down to 2.6% in the fourth quarter of last year. And that's below what used to be a high of 3.8% in the second quarter of last year. And the explanation for this declining inflation rate is largely because food inflation, which contributes more than 40% to the overall CPI inflation, has gone down to single digit. That is also shown in the chart on the right, in which the food inflation item, as shown by the blue area, has gotten smaller, unlike in the past. So because food inflation has gone down dramatically, the overall consumer price inflation has also gone down. So on average, Philippine inflation was at 3.2% last year. That is good because that is well within the central bank's 2 to 4% inflation target. So for as long as inflation is within the central bank's target, then we say that Philippine inflation is manageable. And for this year, we continue to project that Philippine inflation will remain at 3.2% on average over the 12-month period. We saw Philippine inflation in January at 2.9%. So that is a notch below the midpoint of the target range of 2 to 4% set by government. So the takeaway
from inflation in the Philippines is that it is already manageable and well within the target of the central bank. Next slide. However, despite our upbeat outlook on GDP and also positive outlook on inflation, we are cognizant of the risks surrounding our outlooks. On GDP, we see more downside risk to our outlook than upside risk. And one of the important or major downside risks that we are closely monitoring is the trade war between the United States and many of its major trading partners. We think that is a downside risk because if the global trade war worsens in terms of having higher global tariffs by the US and the rest of the world, the Philippine trade performance will suffer, given that the Philippines is a major part of the global supply chain, having both forward and backward linkages. In fact, Philippines' major trading partners would include Japan. Japan is currently the second biggest export market next to the United States and the third biggest import market next to China and Indonesia. So Philippine-Japan trade relations has been strong. But if you have a global trade war, then the trade flows between Philippines and not just Japan, but also to its other trading partners might be adversely affected. So that can also lead to a growth slowdown. On the inflation outlook side, we see more upside risks than downside risks. As mentioned, the global trade war could reaccelerate inflation at a faster pace because this raises tariffs, and this could raise, of course, the import costs facing countries like the Philippines, being a net importing economy, as we source many of our raw materials and capital goods from the rest of the world. So inflation in the Philippines might reaccelerate in light of a global trade war. Another is if you have, electricity rate hikes, which is likely to be the case in the Philippines because of the strong demand for electricity and given the market structure of the Philippine electricity market. There's also transport fare hikes, and that can also result in much higher inflation than previously anticipated. Overall, even though we see these risks, we think these risks are likewise manageable, and we do not think that they have a good chance of occurring, and therefore we are still maintaining our baseline view of higher GDP this year compared to last year and inflation still being manageable. Next slide. Now, another positive catalyst that we are expecting in the Philippine economy would be the decline in interest rates or borrowing costs. We have seen the policy rate started to be lowered by our central bank last year. A total of 75 basis points of policy rate cuts have been made last year. This year, it's also quite possible
that another 75 or 50 to 75 basis points of cuts will be made for the rest of the year. And that will, again, lead the interest rate to go down further. In addition, the reserve requirement ratio for Philippine banks have been going down, given that since late last year, we saw the the local central bank cutting the reserve requirement ratio for Philippine banks by 250 basis points. And we calculate that this lowering of the reserve requirement ratio has likely injected close to 400 billion pesos worth of additional liquidity into the financial system. And that bodes well for, say, banks to lend more, given the healthy demand on loans coming from both businesses and households, and at the same time can also result in further reduction in bond yields because that there would be an increased demand for bonds in light of this additional liquidity. So we have here that our table on the right, the secondary rates or government bond yields for the past 2 years across different tenors. And for this year, 2025, we see on average a decline in the yields by 30 basis points on average from last year's levels. So that will also exhibit that there is ample demand for government securities and also ample liquidity in the financial system. Next slide. So given this backdrop of lower interest rates down the road, we expect more benefits arising from these. On the one hand, you have positive macroeconomic effects coming from continual reduction in the policy rate, and such as, one, this will indeed lower borrowing costs. Two, this will stimulate investment spending or capital expenditures. Three, this can also increase household consumption. Four, government will be encouraged to spend more because it can borrow at lower rates. Five, you do have more investor confidence in the economy in light of lower borrowing costs. And the trade-off, however, given the reduction in interest rates, is that this could depreciate the Philippine peso, especially if the Federal Reserve, the Central Bank of the United States, will not reduce rates as much. Fifth, you have the peso depreciation. This could, again, reaccelerate inflation. And that is another potential effect from declining interest rates. But across sectors, we do find different beneficiaries from a lower interest rate environment, one of which, of course, is the property sector, because lower interest rates could, of course, reduce mortgage rates and boost residential take-up, as well as improve the office segment by lowering the vacancy rates there. Also, you do have some improvement on the consumer retail sector because consumers will be able to spend more and therefore increase the foot traffic in Philippine malls and also buy more from online and even the on-site retail businesses. Banking sector will likewise benefit from lower interest rates, especially if you have more loan demand happening. And conglomerates would likewise benefit from lower interest rates because this will dampen their interest expense and improve their interest coverage.
Next slide. So with that lower interest rate environment, manageable inflation, and upbeat GDP growth, we also see that the fiscal sector of the Philippine economy is doing well, as the deficit to GDP has been relatively low. In the 2024 or last year, it's around 5.1% of GDP for the 9-month period last year. We think it will not go up beyond, say, 5.5%, even for this year, 2025. So that level of deficit to GDP has been relatively managed by strong revenue growth from government and also prudent expenditure spending by the government. And because the deficit has been taken care of, then the debt outstanding of the Philippine government is likewise managed as a share to GDP. It closed last year at 60.7%. So that is well within or at the middle of the countries that have the same rating as the Philippines. And we continue to see it to go down this year slightly at 60%. But the Philippine government is serious in reducing the debt to GDP further over the next couple of years, targeting 56% of GDP by 2028. And that is why they are embarking on this fiscal consolidation efforts by government. Next slide. So on the external sector of the Philippines, we have been seeing sustained remittance inflows into the country. The largest source of remittances in the Philippines is the United States, accounting for more than 40% of the total remittances entering the Philippines. And in the past, we have seen the remittance growth being sustained at 3% per year. Last year, remittance grew by 3%, and it stood at $34.5 billion last year alone. So it continues to grow at that rate, and we think this year it will remain at that same growth trajectory of 3%, and therefore remittance as a share to GDP will continue to be at high single digit at about 7 to 8% for this year, similar to last year. So remittances continue to be a driver of consumption in the Philippine economy. Next slide. The balance of payments, therefore, of the Philippines was in a surplus position last year at about close to 1% of GDP. And this was despite the current account of the country being in a deficit position. The current account was in a deficit because the Philippine trade in goods balance was in a deficit. And that basically outweighed the net receipts in trade and services, as well as the remittance inflows. But net receipts in trade and services has been doing pretty well, thanks to business process outsourcing sector, which has been growing by 7 to 8% per year. And we think that the BPO sector will continue to grow at that same pace. And in fact, its contribution in terms of export proceeds have already overtaken the remittance flows lately. So that will continue to support the current account. And financial inflows were dominant also last year, and that is particularly evident in the local bond market. And that also was partly because of foreign direct investment inflows. We know that FDI in the Philippines largely comes from the likes of Japan. Japan is our biggest source of foreign direct investments, and that has been true for the past several years already. And as a result of that POP surplus, we do have
foreign reserves that are more than enough to meet our import obligations. So the foreign reserves, or GIR, is more than adequate. It closed 2024 at $106.3 billion, and this is equivalent to an import cover of about 7.5 months. And that is way more than the 3 months threshold set by the IMF. So we think this year that the foreign reserves of the Philippines will continue to be more than adequate and therefore support the external sector of the country. Next slide. On the dollar peso, or the exchange rate, we do see volatility in the foreign exchange market, partly because the dollar itself has been causing the volatility, not just in the peso, but also in most other currencies around the world. And that's why you have that peso depreciation. However, we think that the dollar peso will settle at 58 by the end of this year. And that's just a few notches above the 57.85 dollar peso rate that ended last year. So overall, the peso, we believe, will continue to be resilient despite strong pressure coming from the US dollar because of the trade policy set forth by the new US administration. Next slide. So the current Philippine government has embarked on several reforms already. The left table presents some of those, such as a value-added tax on digital services, the crafting of a real property valuation law, and also, more importantly, there's the amendment to the CREATE law, and that gives greater clarity on value-added tax rules for those registered business enterprises, including those in the ecozones, as well as provides more attractive tax incentives. There are still several priority reforms that are in the pipeline. The most recent one that is now for signing by the President is the Capital Markets Efficiency Promotions Act, which aims to lower the stock transaction tax to 0.1% from 0.6%. And we think that this will be good for the Philippine stock market as it can enhance trading activity and attract foreign investments. Also, you have another provision there of reducing a doc stamp tax on shares by 25 basis points to 0.75%. So we are just awaiting for the President to review and sign this into law, and we think this can happen before July of this year. And there are others that are still in the Congress for review, such as those tax incentives on mining sector, amendments to the Foreign Investors Long-Term Lease Act, which will basically extend foreign investors' lease on private lands for 99 years, which is nearly double the current 50-year requirement. In terms of enhancing road infrastructure projects, there are efforts to amend the Right-of-Way Act, and also in terms of raising much-needed tax revenue for government, there are efforts to impose an excise tax on single-use plastics. So this is all part of the fiscal consolidation efforts set by government. Next slide. So this is the last slide of my presentation. So basically, it summarizes our forecast for this year and also coming from a solid footing in 2024. So the key takeaways from this table are: one, we expect faster GDP growth this year. Second, we expect inflation to remain manageable. Three, we expect further interest rate reduction that will lower borrowing costs. And fourth, we expect a stable dollar peso by year end, especially given the holiday inflows entering the market in the fourth quarter of last year. And fifth, we think the fiscal metrics will be healthy in terms of the debt to GDP and deficit to GDP. And sixth, we do have a healthy labor market as shown by the unemployment rate being relatively low. And finally, the external sector, we think, will offer more than enough buffers in terms of ample foreign reserves, given that the balance of payments will likely continue to be in a surplus position, supported by steady remittance growth. So that ends my presentation. Thank you very much for your kind attention.
はい、アンジェルさんご講演ありがとうございました。フィリピンのマクロトピックということで、各指標に基づいてですね、解説をいただきましてありがとうございました。後ほど Q&A の方にもご参加いただきまして、皆様のご質問にお答えいただきたいと思います。ありがとうございます。第2部ではですね、セキュリティバンクコーポレーションからのご紹介ということで、同じくセキュリティバンクのですね、担当の方から日系企業のフィリピンにおける進出支援サービスについてご紹介をいただきます。こちらは大原様からご紹介をいただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、皆様、本日はお時間をいただきましてありがとうございます。ただいまご紹介をいただきましたセキュリティバンクの大原と申します。私はですね、普段セキュリティバンクの中のジャパンデスクという組織に所属をしておりまして、日系企業のフィリピンで活動されている日系企業の皆様、それからですね、フィリピン市場に進出を検討されている日系企業の皆様のサポートを日頃させていただいております。ですね、本日、5分から10分ほどお時間をいただきましてですね、最後にセキュリティバンク、そういった観点からですね、セキュリティバンクのケーパビリティについてご説明をさせていただければというふうに思います。次のページをお願いいたします。はい。まず、セキュリティバンクの概要ということで、簡単にご説明をさせていただきます。セキュリティバンクではですね、フィリピンで資産規模第7位の位置におります、地場の上場商業銀行でございます。全国にですね、325の店舗を有しておりまして、全国規模でフルバンキングサービスを提供しております。店舗のエリアはですね、フィリピン首都圏のメトロマニラは当然ですけれども、カラバルソン地域、それからセブ、ダバオといったですね、主要な地域をカバーする形となっておりまして、日系企業の皆様が主に活動されているエリアをあまねく抑えているという形になっております。それからですね、健全な、財務ということも特徴としてご説明できるかというふうに思います。コロナ期間を通してですね、フィリピン経済、金融セクターも含めてかなり傷んだ時期がございましたけれども、そういった中でもですね、分厚い自己資本ということを維持をいたしまして、外部格付けでトリプル B 格と投資的格を維持をしてきております。これはですね、フィリピンの国の格付け自体がトリプル B 格ということでございますので、フィリピン企業が獲得できるレーティングのシーリング、上限ということでございます。続いて MUFG、三菱 UFJ 銀行との戦略的協業という点をご説明いたします。セキュリティバンクはですね、三菱 UFJ 銀行、MUFG が2016年に出資を行いまして、20% の持ち分を有しております。その2016年の出資以降ですね、戦略的協業ということで関係性を築いておりまして、私が所属をいたしておりますジャパンデスクという組織も、その協業の中で、提携の中でですね、設立をされたという経緯になっております。次のページをお願いいたします。続いて、セキュリティバンクの、フィリピンの銀行業界における立ち位置、それからですね、セキュリティバンクの、プロダクトラインナップというところをこのスライドでご説明を差し上げます。まず左上のチャートですね、法銀各行の、フィリピンにおけるプレゼンスということでまとめてございます。フィリピンにおいてはですね、MUFG、それから三井住友銀行、みずほ銀行さん、各行ともフィリピンに、マニラにですね、支店を構えております。中でもですね、三菱 UFJ 銀行、それから SMBC においては、地場銀行に対して出資を行っておりまして、地場銀行、それから法銀というような協力関係の下で包括的なサービスの提供を行っているという形になっております。続いて、左下の図表、左下のランキングですけれども、フィリピンの銀行の資産規模に応じた順位ということで記載をさせていただいております。先ほど申し上げましたけれども、フィリピンですと大体大手10行という形で銀行をくくられることが多いということになっておりまして、その中ですと国営銀行が2行、
おりまして、それを除くとセキュリティバンクは、資産規模で7位という形になっております。特にちょっとご特筆いただきたいなというふうに思うのはですね、民間銀行の中で、グループというふうに書いておりますけれども、セキュリティバンク以外のすべての銀行はですね、特定の財閥の傘下に入っているという形でございまして、セキュリティバンクは唯一この中で独立系の銀行という形になっておりまして、日系企業の皆さんももちろんですけれども、ローカル企業も含めて幅広いお客様とお取引を、特定のグループに限ることなくですね、お取引をさせていただいているということも一つ特徴、特殊な立ち位置にあるのかなというふうに考えております。続いて右側ですね、プロダクトラインナップの方をご説明をさせていただきます。特に日系企業の皆様へということで、ご注目いただきたいのは赤字で記載のある部分でございます。下に注釈をつけておりますけれども、赤字のプロダクトについては MFG マニラで、マニラ支店で提供が難しいサービスということになっておりまして、これはおおよそ、法銀のどの視点においても同じ形かと思いますので、法銀の各視点というふうに置き換えていただいて結構でございます。ですね、やはり法銀のマニラ支店といいますと、外国銀行の一支店ということですし、また支店数も国内に1店舗のみという形になってまいります。ですので、やはりサービスラインナップに限りがあると。FX だったりとか、ローンであったりとか、そういった基本的な部分についてはカバーできるんですけれども、それ以外の様々なサービスについては、フルバンキングサービスの提供を行っていないということでございまして、そういったところ、かゆいところにも手が届くというところで、セキュリティバンクのサービスを日系企業の皆様にご利用いただいている場合が多くなってございます。特にですね、わかりやすい点で申し上げますと、一番下段にございますけれども、ペイロールというところですね。法銀の視点ではですね、個人口座の開設、従業員も含めた個人口座の開設ができませんので、フィリピンでご事業を展開される場合、当然ながら従業員の方との雇用が発生してくるということですけれども、こういった従業員口座の方の口座の作成、それからペイロールの実施ですね、といったところ、セキュリティバンクでも対応させていただいております。またそれから、ちょっと上に戻りますけれども、コレクション、トランザクションバンキングということで、地場の決済の部分ですね。もちろん、法銀でも取り扱いはあるんですけれども、特に回収の部分であったりとか、それから支払いの部分で、業務効率化にするようなですね、小切手の自動発行であったりとか、それから小切手の回収であったりとかですね、そういった細かいサービス、業務効率化につながるようなサービスラインナップというところを我々充実をさせていただいておりますので、特に地場、国内での決済の取引が多いお客様というところについては、我々のサービスご好評いただいているというところでございます。それからですね、我々セキュリティバンクの子会社として、セキュリティバンクキャピタルというですね、インベストメントバンキングのアームを、子会社を持っておりまして、そういったところで、M&A のサポートなんかもさせていただいております。特にですね、最近日本企業の皆様のフィリピンへの投資、M&A ということを、かなり積極的になって、活発になってきております。そういったところですね、まずオリジネーション、リスティングの段階から我々の方でサポートをさせていただいて、エクセキューションに至るフィナンシャルアドバイザリーまでですね、一括して我々で対応させていただくというところは、これは法銀もしないし、他行も含めて、他の地場銀行も含めてですね、なかなか対応の難しいものになっているのではない、我々が強みとしているという部分になってございます。はい、次のページをお願いをいたします。はい、続いて、セキュリティバンクのジャパンデスクについて、特に組織名のところも含めてご紹介をさせていただきます。先ほど申しました通りですね、MUFG、三菱 UFJ 銀行との協業という中においてですね、2019年にジャパンデスクというものを立ち上げて設立をしております。ですね、特に MUFG との共同というところで、三菱 UFJ 銀行からの派遣行員、私も含めですけれども、3名を派遣しておりまして、日本人の担当者3名、それからフィリピン人の担当者3名、それから事務アシスタント3名ということで、一社様についてですね、日本人担当、フィリピン人担当、それから事務アシスタント、3名1チームという形で、日本企業の皆様をサポートさせていただくという手厚いサポート体制をとっているというところも特徴な部分かなというふうに思います。簡潔にはなりますけれども、セキュリティバンクジャパンデスクのご紹介でございます。最後のページにお進みをお願いします。
セキュリティバンク、先ほど申しました日本人の担当がございます。何か、セキュリフィリピンの進出、それからすでにフィリピンでご事業を展開されているお客様でですね、銀行、金融関係で、お困りごと、何かご相談ごと等ございましたらいつでも我々の方にご連絡をいただければというふうに思います。本日はご清聴ありがとうございました。はい、大原様、ありがとうございました。セキュリティバンク様の特に日系企業様向けのサービスということで、ご紹介をいただきました。それではですね、Q&A セッションということで、アンジェル様、大原様の方にご紹介いただきまして、ご質問にお答えいただきたいと思います。お時間少々余りございますので、どしどしお寄せいただければと思います。それでは一つ目の質問から参ります。大原様宛ての質問でございます。フィリピンへの日系企業の進出状況について、特徴的な業種ですとか、業界というところも含めてですね、教えてほしいということで、2024年のですね、フィリピンへの日系企業の進出動向について、回答していただけますでしょうか。はい。ご質問ありがとうございます。フィリピンへの日系企業の投資動向、特に2014年というところのご質問について私の方からご回答させていただきます。まずですね、フィリピンへの投資、日系企業の投資2024年というところで申しますと、やはり内需、フィリピンの内需というところに着目した投資というものが活発、特徴的かなというふうに考えております。先ほどですね、アンジェロの方からのエコノミックレポートでもございましたけれども、フィリピンは若い人口も多くてですね、GDP 成長率においてもまだまだ人口ボーナスを享受できる段階にあるということと、それから強い、個人消費ということで GDP の7割を個人消費が占めるという形をとっておりますけれども、そういったマーケット環境もございまして、内需に着目をした企業、業種の進出ということが特徴として挙げられるかと思います。特にその中でということで申し上げると3つございます。まず1つが小売飲食セクター、それから続いてエネルギーセクター、それから3つ目が不動産ということで挙げられるかというふうに思います。まず、小売飲食ということですけれども、昨年の事例ということで申しますと、例えば、アダストリアさん、それからニトリさんということで、ご進出をされて、オープンされています。アダストリアさんは、アパレル、になりますけれども、ニコアントというですね、アダストリアさんのブランドを、昨年オープンをしまして、販売を行っていると。で、ニトリさんについても、直営店をですね、昨年、メトロマニラ首都圏中心にですね、店舗を展開をし始めたという形でございます。これはですね、実は背景、こういった、内需の拡大という人に加えてですね、もう一つ背景もございまして、2022年ですね、小売業種に対する外資規制の緩和というものがございました。もともと、外資企業が直営で何か小売店を運営する場合ににはですね、禁止ではないんですけれども、高い、資本金の要請であったりとか、そういった高いハードルが設けられていたということで、事実上、過半出資であったりとか、独資ということで、進出をするのが難しかったという背景がございますけれども、そういった点、2022年にですね、外資規制というものが緩和をされまして、資本金要件等がかなり低くなったということもあってですね、過半出資、それから独資という形で、ダストリアさん、ニトリさんのような形で進出される企業が相次いでいると。足元もですね、我々日系企業のお客様対応させていただいていますけれども、飲食小売中心に多くのお問い合わせをいただいているというのが現状でございます。はい。で、続いてエネルギーということですね。これもですね、人口増加、消費の増加というところに伴った電力需要というものが拡大をしております。また、それからですね、こちらも外資規制の緩和という観点で、外資の投資割合、出資規制というものが、特に再エネ領域に限ってですね、緩和をされて、最大 100% までの出資が可能になったという背景もございまして、積極的な日系企業の投資が相次いでおります。2024年というところで申しますと、大成建設さんが地場の企業への出資を行いまして、太陽光発電の開発を行われるということを発表されておりますし、また、東京ガスさんがですね、こちらは LNG の基地ということで、地場企業への出資を発表をされております。続いて不動産ということですけれども、こちらも人口増加、それからさらに都市人口の増加ということも相まって、住宅需要が高まっていると
いうことを受けて、日系企業の進出は相次いでおります。2024年以前というところでいうと、野村不動産さんですとか、それから阪急阪神不動産さんといった、大手のプレイヤーさんがすでにフィリピンマーケットに入ってきておりますけれども、それに続くような形でですね、昨年はタカラレーベンさん、それから NTT 都市開発さんといったお会社がですね、それぞれ地場のパートナー企業とのジョイントベンチャーという形で、不動産開発、タカラレーベンさんは、マニラ近郊の、ルソン地域、それからですね、NTT 都市開発さんはセブでの都市開発と、住宅開発と、いずれも住宅開発ですね。ということで、進出を発表されております。はい。一方でですね、今、内需に注目した産業ということで申しましたけれども、輸出加工型の製造業というところで申しますと、最近新規の進出というのは少し、低調というところが言えるかなというふうに思います。そうですね。特に、まあ人えーやはり製造業においては、税制の問題等がフォーカスをされる場合、フィリピンにおいては多くてですね、煩雑な税制等がネックになっているということも多かったという状況でございます。一方でですね、フィリピン政府としては、この状況を改善をしてですね、製造業の誘致というものにかなり力を入れているという状況でございます。昨年ですね、先ほど私が申し上げたネックとなっていた税制優遇、税制問題を改善するという目的で、クリエイトモア法という法律が制定・成立をしてされております。これによってですね、外資企業の投資に対するインセンティブというものを明確化、さらにインセンティブを与えるというような内容になっておりまして、製造業の進出を、輸出加工型も含めたですね、製造業の進出を後押しをしているものというふうになっております。以上でございます。はい、貴重な情報ありがとうございます。特に内需をターゲットにした、小売、エネルギー、不動産、このあたりが、特に外資規制の緩和というものの影響に、進出が多い分野ということでお答えいただけたのかなと思います。一方で製造業の進出が少し低調というのが、税制が背景にある一方で、これをより呼び込むための政策も徐々に広まっていくだろうということでお答えいただきました。どうもありがとうございます。では続いての質問に移らせていただきます。アンジェロ様宛ての質問ですね。フィリピンに日本から輸出を促進するための際の輸出上の規制ですね。について、一般的なもの、どういったものがあるかを教えてほしいということで質問いただいております。フィリピンの輸出の規制関係ですね。について紹介をお願いしたいと思います。Thank you for the question. There are certain rules on Philippine importation. Those goods that are restricted to be imported basically are listed down in Philippine rules and regulations. The rationale behind the restriction of these prohibited goods is so that this will protect the Philippines' national security, also preserve the public health of the peoples in the country, as well as maintain good environment condition. So in the Philippine law, there are about 20 goods that are restricted for importation. And just to enumerate a few, this would include hazardous waste, gunpowder and explosives. Also, you have gambling items, drugs, of course, like narcotics, and any certain other very specific goods that are enumerated in the law. So just some more examples. You have say written or printed goods, negatives or cinematographic films, photographs, engravings, paintings, drawings, or other representation of an obscene or immoral character. So that's specific.
So it is identified, these restricted imported goods, it is identified in a law which is called an act modernizing the customs, or the Customs Modernization and Tariff Act, or in short, CMTA. So that is one of the main laws that identify the goods that are being restricted for importation by the Philippines. Thank you. はい、ありがとうございます。CMTA という名前を、初めて聞く方ももしかしたら多いかもしれませんが、その他には、一般的に危険物と言われているような、健康被害、環境汚染につながるような規制があるというところで、はい、理解いたしました。ありがとうございます。続いての質問にも行かせていただきます。こちらもアンジェラさん宛ての質問ですね。日本からフィリピンへのですね、投資に関するですね、状況についてお伺いしたいと。特に、BPO ですとか、IT のリソースを活用するという意味で、フィリピンへの投資が非常に多いと思います。このあたりの各国からのですね、投資の状況について、解説をお願いしたいと思います。Thank you for that question. Indeed, given that the Philippine demographics has been favorable and also, if I may add, flexible or adaptable to new technologies, there is this, thrust of foreign companies, including Japanese, to invest in certain information and technology, say platforms or tools used by our young and dynamic population in businesses. And that is because being a dynamic population, you also have a vibrant consumer market. There is a healthy business to consumer market in the Philippines that is widely using online platforms, to name a few like Shopee, Lazada, and the like. And the consumer demand in this market is pretty strong in the Philippines. So among the goods or products that are widely availed in the B2C market would be the likes of in the fashion and apparel sector. So you have clothing, footwear, facial care, accessories, and the like. Filipinos also love to shop online, not just for fashion and apparel, but also electronics and gadgets. As you know, we are, I think, the biggest market when it comes to mobile phone and use. And we are, I think, the texting capital in the world. We also rely heavily on social media platforms. And we are also becoming more adaptable to, online platforms when it comes to banking, transactions, paying for our credit card fees, or there's this so-called GCash, which is like your e-wallet that is widely used by Filipinos around the world. So indeed, the technology adaptability in the Philippines has improved dramatically. So that's why we are seeing more and more of these foreign and including Japanese IT providers here to meet this growing demand. So it's not just B2C, but also B2B market that is thriving as well. There are also, efforts by the private sector and the government to fully harness new technologies such as artificial intelligence or AI in certain sectors
like the business process outsourcing, or information technology and business process sector, no? The IT BPM sector, which, as I have mentioned in my presentation, has been one of the fastest growing sectors in the country, growing by 7 to 8%, and it is already contributing a lot, surpassing already, I think, remittance in terms of export proceeds contribution. So to me, I think the IT usage in the Philippines is likely to continue to grow more, and that it will become more distributed across different areas in the Philippines, not just within the capital region, because there is now, if we look at the growth of the Philippines across regions, across areas, clearly it's still dominated by the capital region, Metro Manila. But more regions are growing faster than Metro Manila, and you have these big cities outside Metro Manila in northern Luzon, in the Visayas, and in the southern Philippines that are attracting more private sector investments, like in property development, in office space, residential, business, and also you have the business process outsourcing sectors going into these areas outside Metro Manila, and the likes of Iloilo, the likes of Cebu, and of course you have Calabarzon area still. No? So it's going to be more widespread, we think, and that's because we are very much nimble or adaptable to the use of new technologies. Thank you. はい、ありがとうございました。やはり、若い世代の活力というものを活用した、消費ですとか、IT の利活用というところが、日本に比べてもですね、非常に進みやすい国というところには、非常に大きな特徴があるのかなと思いました。ありがとうございます。はい、では次は大原さん宛ての質問ですね。食品の輸出に関する質問をいただいております。フィリピン向けにですね、食品を輸出する上でですね、参入している日本企業ですとか、人気の商品ですとか、あとは成功するようにですね、成功の秘訣、ポイントというところでですね、解説できることがあればぜひお伺いできますとありがたいです。お願いします。はい。ご質問いただきましてありがとうございます。日本からの食品輸出、フィリピンへの輸入を成功させるためのポイントということですけれども、やはりですね、現地における、ディストリビューター、パートナーの、選定ということが最も重要になってくるかというふうに思います。特にですね、食品というところで言うと、先ほど小売のご説明でも日本企業の進出相次いでますというふうに申し上げた通り、日本食品に対するニーズというものは年々高まってきていると、認知度も高く、マーケット環境としては非常に好ましいという状況は間違いないというふうに言えるかと思います。ただ一方でですね、それを実際にお客様に届けていくためにはいくつかのハードルがあるということでございます。で、その観点から、やはり、ディストリビューターの、パートナーとなる現地、卸売業者の選定ということが重要になってくるというふうに考えています。で、その理由2つございまして、まず1つ目ですけれども、輸入の際のですね、FDA の認可ということが1点です。食品を輸入する際にですね、フィリピン政府の、医薬品、食品というところの認可を得る必要があるということでございますけれども、そこの審査がやはりですね、かなりハードルが高いということは、お客様からもよくお聞きをするところでございます。具体的に言うと、審査に時間がかかる、それから、一点一点ですね、登録をして申請をするということですので、かなりそれに対しても時間を要するということが、問題点として挙げられております。ここについてはですね、やはりノウハウのある、パートナーさんを選定をしてですね、そういった方に、しっかりとお任せをして、滞りなく輸出を進められるということが、鍵になってくるというふうに考えています。それからもう一点ですね、フィリピンの小売市場というところに注目をしますと、例えば、SM グループであったりとか、ロビンソンズグループであったりとか、フィリピン
の小売市場というのは財閥がかなり力を持っていてですね、支配的な、独占的な状況、寡占的な状況になっているというふうに言えるかと思います。ですので、実際に食品の販売ということでは、販路を確保するという意味で、どこまでそういったリテーラーに頼ってきます。その意味でもですね、やはりディストリビューター、現地ディストリビューターがどれだけそういったところに食い込んでいけるネットワークを持っているかというところが、もう一つですね、重要な鍵になってくるのではないかというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございます。輸入認可の規制というのは、タイの方での FDA という規制はありますけれども、やはりそこをハードルとして乗り越えるための課題が、やはりパートナーの選定というところが非常に重要というのは、共通する課題があるのかなとお話を伺いました。SM ですとか、ロビンソンという、大きな、河川市場を占める相手がいるので、そこにつながるためのですね、パートナーの選定が成功の秘訣ということで答えいただけたのかなと思います。同じく小原様宛ての質問ですね。B2C マーケットにおけるですね、日本の、人気な商品ですね、というものがもしあれば、お伺いしたいということで、質問いただいております。人気の日本の製品、どういったものがあるか、教えていただいてもよろしいでしょうか。そうですね。やはり、先ほどちょっと簡単に申しました通り、日本ブランドというのはかなり、フィリピンでも、他の東南アジアでもそうかというふうに思いますけれども、幅広く認知をされていて、クオリティが高い、一方で価格はそこまで高くないということで、人気を博しております。で、特にやはり、注目、えー輸入というところで多いというふうに感じているのは、食品、それからあとは化粧品であったりとか、医薬品であったりとか、ヘルス関係の、ヘルスケア関連の商品というものが多くなってきている、多いのかなというふうに考えております。あの一方でですね、かなりフィリピン、ちょっとまた別の見方から申し上げると、最近フィリピン、昨今の円安という環境下もあってですね、日本から、フィリピンから日本への観光客、インバウンドというものがかなり増えております。ですので、特に都市部に暮らしている中間層以上というようなフィリピン人になってくると、もうかなり頻繁に日本に行っていたり、何度も日本に行っていたりとか、毎年年末は日本で過ごしていたりと、そういった層もかなり多いというのが最近の特徴でして、その意味で言うと、今までの従来型の食品とかヘルスケアに限らずですね、かなり日本のことを詳しい、こういった日本の商品について知見を持っているっていう消費者もかなり増えてきているという状況でもありますので、その意味では、今までなかったようなある種ニッチな製品も含めてですね、高価格帯のものも含めてビジネスチャンスはかなり広がってきているのではないかなというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございます。日本のクオリティが通用するような、特に食品、ヘルスケア、この分野で、日本の製品が人気ということですね。ありがとうございます。続いて、アンジェロさん宛ての質問ですね。農業の機械化というテーマで、質問いただいております。フィリピンの農業もですね、一つ、特徴的な産業だと思います。パイナップルですとか、バナナ、マンゴー、このあたりが、産地ですが、このあたりの農業の機械化というものが今、どれぐらい進んでいるのか、今後進む可能性があるのかということで、お話しいただける範囲でお願いできますでしょうか。Thank you for the question. The government has programs to modernize the Philippine agricultural sector. The intent of this modernization program is to enhance the productivity of the agricultural sector in order to meet the growing demands of a young and growing population. For the past years, however, the population growth has been outpacing the agricultural growth. And that is because the modernization has not progressed as much as the population. There are several bottlenecks that are hampering the Philippine agricultural development. One is land reform. Two, you have constant weather disturbances that disrupt production of agricultural
produce. The investment in the agricultural sector has been lacking, especially from the private sector. The labor force in the agricultural sector, which is still relatively large, has been shrinking. In recent years, you have young people in the farming sector, for example, no longer interested to farm, and they are going to other sectors that offer them more jobs and stable income. To cite a specific subsector in agriculture, let me talk about the banana industry. So, in the past, Philippine banana exports is the biggest, was the biggest. But during the pandemic, or since 2029, the ranking of Philippine banana exports in the world fell. Now I think the Philippine banana exports is the fourth biggest in the world. And among our major export markets in Asia are China, Japan, and South Korea. But since 2019, or during this pandemic period, we have seen Philippine banana exports falling sharply. Partly because in the case of China, there are geopolitical issues. Also, on the production side, we have seen a disease, pest disease in the banana sector, a tropical disease that has been really widespread and has not really resulted in a recovery. Our banana sector has been shrinking in recent years because of this tropical disease. So those two alone have resulted in a sharp drop in the Philippine banana production and, of course, the exports to the rest of the world. More broadly, Philippine agricultural modernization is still not going fast, and it's because of several problems from both the supply side and also on the demand side. And as a consequence, we have not seen this trickle down to the performance of the agriculture sector, which continued to be one of the worst sectoral performers in the Philippine economy. Thank you. はい、貴重な情報ありがとうございました。農業就労、人員が、あまり、若い人からですね、人気がないという中で、生産性を上げるための課題っていうのは、日本もそうですし、タイもそうですし、これから直面してくる同じような、課題がある中で、それを解決するような、ソリューションっていうのが、参入可能性があるのかなというふうに思いました。ありがとうございます。そうですね、近隣国との関係性ということで、同じくアンジェルさんに質問がありまして、やはりトランプのですね、が表明している、課税の影響ですね、というところが、特にフィリピンに対してどういった影響を与えるのかというところで質問をいただいております。トランプのですね、課税の影響というところが、特にフィリピンに対してもたらす影響が、どういうものがあるかということで、ご回答いただけますでしょうか。Yes, thank you. First, let me talk about the first trade war. It was not a severe trade war back in 2018 and 19 when Trump was the president. At that time, you had US and China being involved in a trade war. But the two economies are major trading partners of the Philippines. US is the biggest export market. China is the biggest
import market. And Philippines has backward linkage with China and forward linkage with US, meaning Philippines import raw materials, capital goods from China for production, and we export these inputs into other markets such as the United States. So, of course, there are certain final products being exported by the Philippines as well. But we found that Philippine exports and imports slowed down in 2019. Previously, we were growing in terms of total trade in goods by double digit, by 15 to 16% for both exports and imports. But during the trade war at that time, 2019, exports and imports of goods by the Philippines went down to single digit growth, about 3 to 5%. And we found that the forward and backward linkage of the Philippines weakened at that year. So for this year, 2025 and onwards, higher tariffs, say of 25% by the United States on electronics or semiconductors or automobiles and the like, will surely have a negative impact on not just the major trading partners of the United States, but also those other economies that are part of the supply chain, and that is the Philippines being one of them. And we look at the potential impact across sectors, and we found that a global trade war in terms of higher tariffs will hurt more those sectors that are engaged in exports and imports. So, for example, electronic sector in the Philippines, the semiconductor industry will be negatively affected. As I mentioned in my presentation, I think Philippine electronics account for more than 50% of the country's exports of goods. So if you cripple the Philippine electronic sector, then overall exports will also go down. And that will be negative for Philippine GDP growth. Other sectors that will be hurt include the automobile sector, the transport equipment industry, iron and steel industry in the Philippines, especially if, say, China would export more steel into the country at very low price. That could be detrimental to the local steel producers. As to whether this will also hurt the micro or small to medium scale enterprises in the Philippines, I can say there would be a modest negative impact, not as severe as, say, in electronics. That's because despite the MSME accounting for 99% of all registered businesses in the Philippines, only 25% of Philippine exports of goods come from the MSME sector. So our Philippine MSME sector is still more dependent on the domestic economy, not yet from the rest of the world. It was mentioned earlier, the likes of banana or mango or the coconut sector, they are also part of the MSME sector. And one of the problems facing the MSME sector is they could not produce a surplus, a huge surplus for exports.
So they are still selling most of their products domestically within the Philippines because the Philippine domestic demand is still healthy and strong. So that's why foreign investors will benefit from the Philippine domestic economy, tapping the young population, the vibrant consumerism in the country. Consumer spending in the Philippines comprise more than 70% of GDP. So it's the biggest contributor to our economy. So that's why overall, Philippines will be affected by the global trade war, but not as much, unlike the bigger economies that have huge trade surpluses with the United States, such as China or India or Vietnam, among others. Thank you. はい、ありがとうございます。2019年当初ほどの影響ではないですが、特にサプライチェーンに関わるですね、製品、電子部品や半導体、このあたりが大きく影響を受けるのではないかなというコメントをいただきました。一方で内需に関しては、セミナーで講演した通りですね、まだまだ活況ということで、この、内需を捉えるための参入ということが一つターゲットになれるということになるかと思います。はい。では、すみません。お時間の関係で、こちらラストの質問とさせていただきたいと思います。最後の質問はですね、人材の獲得に関する質問をいただいております。フィリピン人材の活用というところもですね、BPO ですとか、日本でのフィリピン人の獲得ということで重要な、観点かと思います。日系企業がですね、フィリピン人に今、人気があるのかどうかですとか、人材獲得に打ち勝っていくためにですね、日系企業が必要な取り組みがどういったものかというところで、まずは大原様の方にご回答いただければなと思います。お願いします。はい。ありがとうございます。ご質問いただきましてありがとうございます。まず、日系企業の人材獲得状況ということでございますけれども、前提としてですね、やはりフィリピンにおいては、人材の労働力の流動性が極めて高いということが一つ特徴として挙げられるかと思います。日本と異なってですね、ジョブホッピングという形で、より良い条件を求めて、次の企業に転職していくということは、かなり、多いケースとなってきておりますので、やはり、日本企業の各社さん、人材獲得という点では、当地におられる日系企業の皆様という観点では、様々ですね、福利厚生であったりとか、もちろん、給与等の条件面も含めてですね、工夫をされている、というところが一つ挙げられるかなというふうに思います。それからですね、ご質問の意図の一つとして、日本でのフィリピン人材の獲得というところも含まれているのかなというふうに思いますけれども、その意味ではですね、フィリピン、人の、多く、フィリピンの人口1億2000万人弱ですけれども、そのうちの1000万人程度がオーバーシーズフィリピンのワーカーという形で外国に出ております。英語が話せるということもあってですね、海外で、引き合いが多くなっているということで、活躍している人が多いという状況でございます。その中で、やはり世界中見てどこの国に行っている例が多いかといえば、やはりアメリカですとか中東とか、そういった地域が多いのかというふうに思いますけれども、やはり英語が話せるということもあって、地球儀で見た時の距離だけではなくてですね、もう本当にグローバルに活躍しているというのが実情です。で、その意味では、やはり日本というのは、その諸外国と比較検討されるということになるわけですので、当然ながらやはり直近の、円安傾向というのは、フィリピン人にとって日本が、魅力的な労働市場でないというふうに言える要因の一つになってしまうのかなというふうに思っております。その意味でですね、やはりここも現地の日系企業と似通っている部分だとは思いますけれども、福利厚生面も含めて、それから労働環境の部分も含めてですね、どういった形でフィリピン人の方に魅力的な労働環境であるということをアピールできるかということが極めて重要になってくるのではないかというふうに考えております。以上です。はい、ありがとうございます。
こちらの質問について、アンジェロさんのご意見がもしあれば、現地ので働く方の視点という意味でですね、ぜひお聞かせいただければなと思います。いかがでしょうか。Thank you very much for the question. Because the workforce or labor force is, young, healthy, agile, there we notice that there are several sectors that continually have job growth. And just to cite some of these sectors, you have, for example, in construction, transport and storage, accommodation and food services, because it has been growing at a faster clip. Even the BPO sector continues to grow despite concerns of AI replacing call center agents. Finance has been growing its manpower because there is now more bank penetration across the country, and given the ample demand still. Health sector continues to be strong. In fact, its total jobs there grew by 31% last year compared to 2023. You also have strong jobs growth in real estate. It grew by 37%, and even mining sector, jobs there grew by about 40% or so. Even professionals, or those in the science and technology community, professionals like lawyers, consultants, accountants, doctors, etc. There's job growth there of more than 40% last year alone. So Japanese companies can tap this rich human resource of the Philippines. That's why the unemployment rate is down at a record low of 3.1% last year. You have a vibrant labor market in the Philippines. And that's why companies operating here right now are, trying to recruit talent and offering better compensation and perks, and even, accommodating a hybrid type of work arrangement just to fulfill this, demand from the workplace in order to sustain their competitiveness. Otherwise, if they do not able to attract much needed talent, then they will lose from their competitors. So I think the labor market in the Philippines is competitive, it's tight, and that also leads to some upward pressure on wages and perks. But nevertheless, compared to other peers in the region, it's still competitive for companies like in Japan to tap our rich and growing human resources for their business needs. Thank you. はい、ありがとうございました。特に、建設関連ですとか、コールセンターという、人手を確保するための産業へのニーズがまだまだ高いということで、一方で、より、優秀な人材を確保するためには、福利厚生ですとか、賃金面での条件、こういったところもですね、見直していくことが、選ばれる日系企業になるための技術ということで、解説していただけたのかなと思います。ありがとうございます。では、多くのご質問の方をいただきまして、誠にありがとうございました。以上ですね、お時間となりましたので、4名の講師からの Q&A セッションということで、終了させていただきたいと思います。ご質問いただきました皆様、アンジェロさん、小原様、ご協力いただきまして、誠にありがとうございました。ありがとうございました。Thank you. はい、ありがとうございました。以上でですね、セミナーの方を終了とさせていただきまして、最後に、東京セミから簡単にご紹介させていただきたいと思います。
今回、主催を担当いたしました東京セミタイ事務所はですね、2015年からバンコクの方に現実事務所を構えまして、3つのメニューですね、経営相談、ビジネスマッチング支援、今回開催したセミナー等の3つの支援の中で、進出の日系企業さんや、これから進出を検討中の企業の皆様への支援を行っております。経営相談に関してはですね、無料のサービスということで、現地のに設立した専門家がですね、専門知識をもとに何度でも相談に応じることが可能となっております。またビジネスマッチング支援ではですね、特にローカルのパートナーの探索という観点で、販売代理店ですとか、原材料の調達、また生産のパートナーの発掘というところで、アプローチからですね、最終的な制約のフォローアップを支援するという機能を持っております。また、イベントの開催といたしましては、現地ならではのですね、最新動向をお伝えするようなウェブセミナーですとか、現地の企業様同士のですね、ネットワークを構築するためのリアルのネットワーキングイベント等も開催をさせていただいております。今回取り上げさせていただいたタイ、ベトナム、インドネシアはですね、現地受賞並びに提携先の事務所がございますので、ご進出の検討中の皆様、また現地での経営を拡大したい皆様には、ぜひお問い合わせをいただければと考えております。また、弊社の方はですね、経営面での支援を中心に対応しておりまして、一方ですね、同じ機関として、東京都立の産業技術研究センターが同じくバンコクの事務所を構えておりまして、こちらでは主に技術支援ということで、現地でお困りの技術に関するご相談ですとか、現地の技術面のですね、人材育成を行うような支援を拡充しております。経営面に関しては、東京セミに、技術面に関しては、チリの方にですね、ご相談いただくことで、幅広く経営にまつわる支援を拡充してまいりたいというふうに考えておりますので、ぜひご検討をよろしくお願いいたします。またですね、本日のセミナーに関するアンケートのご協力のお願いをセミナー終了後、皆様の方に送らせていただく予定でございます。お答えいただきた皆様には、講演資料の方をですね、ご提供可能な限りさせていただきたいと考えております。ぜひご意見のほどよろしくお願いいたします。はい、それではですね、以上をもちまして、東京 SME ASEAN ウィークですね、Day1 から Day4 ということで、終了とさせていただきたいと思います。途中いくつかですね、回線ですとか、通訳の関係で、聞き取りづらい部分があったかと思います。ご迷惑をおかけしました。またですね、引き続き経営者としても、これら3、4カ国含めてですね、ASEAN の最新動向をお伝えしていきたいというふうに考えておりますので、また次回のイベントの方でお会いできればと思います。はい、それではですね、改めまして、東京SME ASEAN ウィークセミナーの方にご参加いただきまして、どうもありがとうございました。